Warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añáre bekkúne sinon ze, añár nam Muhammad Zubair, añí Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or Mastor Muhibullar fúañti secretary accílam ze, ehón íbar baade añáre añár community ye chairman hísabe, toi añáre ehón zimma diyé ze, alhamdulillah, zeddúr óte bóle farir, onorálla añí heddúr kucíc gorí ze. Ji, toi añár Mastor Muhib hoó de íba, maincór nozor hondilla hoó zani, añí íbar fúañti 4 bosór mula ek bisánot, ek tebilot, ek fúañti boitam, ek fúañti háitam ze. Toi manúiccúa beci honest dekí zai. Ar añár Rohingya community r uore fulfil biccác goittó. Ar Rohingya community re zetodin Arkanor mazé Rohingya banai loi zedin no fare, hetodin foijjonto íbaye háyatore kurban goríbo hoilé manúic, alhamdulillah, loi zedin no failleyó, addán motor mazé manúic cóhid ói giyé. Toi híyanolla bóli ek hotá hoiyúm, aijja duniyar mazé ICC, ICJ, Argentina court or mazé hoó de Rohingyar case uiththé. Toi añí Rohingyaye tuillí de no ze, alhamdulillah, añár Rohingya beggúne modot di. Tar baade Mastor Muhibullare muúntu zimmadar banai tuli faijjí de. Híba eze fotán dahái no dito. Añí buzí de añára heddúr zai no faittám, fáñlla ze añár nozorot. Toi híyanolla bóli híbar yad añáttu sekene sekene aiyé ze. Toi baadiyó híba ekkán ettór ekkán ehsáni goittó saiyé de manúiccúare. Toi kessú maincé buzí goijjé né, no buzí goijjé né, ki Bormar ettú kessú dalal óile goijjé né, buzí no farir. Manúiccúare addá motottú ze cóhid gorí felaiyé ze. Toi just añáre yó eddin direct mana goijjíl de. Añáre mana gorédde hondilla, añár dorozat ezzone añár suñçir mazé ol bazai di. Ei, sorkare de há hái boite bide, reparation nam dóille, dorot foran ta adi torra saiyum. Direct añáre hoilde, añí mastor mana goijjílam, mastor ze. Toi añára zibá Turusigar committee training di, ibá cúndor no óibo, Allah ze enudda hoilam. Ubaye hoó de, "Doctor sáb, háyat furaile to mari felaibo. To koumor ham ono fissá no zaiyó, añíyo no zaiyum." Héngori zedin manúiccúare maijjé, 1ta baze training diyar añí gór goillí gái. Toi edin raitiya manúiccúa duniyattú gorí felaiyé. Zibá añára 25 August buli duniyar mazé aziya engori duniyare añára dukkór hálotore buzar, e 25 August ibáre duniyar mazé, duniyar demakot, duniyar mezot, tarfore register goijjé de, memorize goijjé de Mastor Muhibullah ze. Te tolla tin 25 Augustor mazé Mastor Muhibor endilla ekká yad uththíl, zibár zoriya añáttu dom bon óite sai. Añí buzír, añár dóilla, añár Ruáingga fura community ttúno híballa héndilla dorot asé buli añí acá gorí ze. Te alhamdulillah, Mastor Muhibur dóilla uggúa leader, Allah taala muúntu aró duwa uggúa tulibálla, añíyo duwa gorí ze, onoró duwa gorón ze. Asé ze, añíyo netottu fai, Bangla sorkar, China, Borma miliyaré pilot project loi manúic 1000 dibo hoór ze. Toi hoileyó kintu añár dhetar mazé ekkán leká accíl de, atta kúci manúic zon. Añár dhetar mazé by forcefully no. Hé hísabe uore ze manúic zaibo hoór, añí buzídde, atta kúci zadde óit fare. Kiyólla hoilé, añí dekídde, duniyaye añáre ziyán ekkán dheta diye, añí ekkán dheta gán faiyí de. Dhetar mazé clear lekídde de, by forcefully manúic repatriation noón. Hétolla híyanolla buli añí hotá onoré clear gorí hoói no farir de, hámaka manúic zaibo ki no zaibo. Toi añí añár loi zetar mazé deal gorér dekídde, beggúne safety, security, accountability, homeland. Beggúne añáre hé hotá request gorí giyé. Toi one añára represent hísabe, ono duniyar mazé hotá tulí dóro, hén hoó ze. Aró ekkán hoó, añáráre Bormaye de loi zaibo hoó. Añárar eçé Kiristan ó asé ze, Hindu yó asé, Buddhist ó asé, Islam ó asé, te añáráre Muslim loi zaibo hoilé añgul ze. Ehón hoó de nere sóka sugiya hoó ze. Toi nere sóka sugiya en hoó Muslim hoó. Just añára de uggúa Muslim no. Islam dórmore kobul gorí de ítare Muslim hoó de. Tóile añí de Rohingya ethnic, ar uggúa asé Hindu ethnic, ar uggúa asé dóro Buddhist somazé dór Mok asé, añárar eçé Mokor fuain asé. Héndilla adá dec añáttu to religious convert óiye de asé, Kiristan. Hé tóile añí buzí de tóile Kiristan no loi zaibou fáñlla, Bouddha no loi zaibou fáñlla, Hindu no loi zaibou fáñlla. E hotá añí beca beci báfa sintat así, hé hotá añí clear no gorí. Hétolla añí hotá añár beci zorurot gorí. Zeén loi zaibou loi zaibou, uní nái kessú no siní. Loi zadde manúic honnúa, ki Bangali, ki Rohingya, ki Mok, ki Samma, ki Hindu, e hotá ekkán gorí clear goittó buli beci behétor to fáñlla asé. Just añár fúañti ze manúic asé, beggúne kiyó request goré, añár Rohingyar itín ekkán, taráttu parliament asé, parliament ot ma clear gorá foribó. Zodi no goródde na, añáre loi zaiyóre ki hoibó, añáre ki houm? Hámaka añár nam to añáttu clear ówa foribó. Añár tattú oinno kessú saidde no. Añár nam án clear goré de yián saidde. Dui nombor, dignify, justify, safe zone, accountability, equal right, homeland. Añí yiánor beca beci dorkar asé. Hétolla repercussion óibar de no. Añí beniyomor kúci ze. Kiyólla, añí egún zaile añár dec dekí, yáto gumikká zaile añár decor mura dekí, añáttu enkisem fet fure, faik óitam buli uri zaitam boi. Hétolla zetará repercussion lla ham goré, taráre beca beci cúkuriya. Montor, añí endilla repercussion óite saidde, ar zibon attin hók sára Bangla ano forban. Kiyólla hoilé, añí Bangali de no, añár kualot Bangali leká nái. Añí Rohingya, but añáre Bangali buli hoi, Bangladecor fiçot mela mari. Bangladec hoóde añár ekká independent country. Tóile Borma to Bangladecore beca beci respect gorá ucit. Bangladec no Borma next bordering country, tobo respect no goré. Kiyólla Bangladec de weakness. Hétolla Bormaye ana no gorédde, noóile Bormaye Bangladecore Bangali, Bangali buli ke mela de. To acá gorí, héndilla aindá ar mela di no fare fán. Añí Bangali ne, Rohingya ne, toi Mok ne, Borma ne, Samma ne, Hindu ne, ar itín ekkán clear gorí buli añí beca beci acá gorí. Cúkuriya, añára beci cúkuriya. Ei, Yasin, ini?